Tere õhtupoolikut. Ja mina siis tõesti räägin teile ühest väga lihtsast variantist. Isegi alguses tundub, et nii lihtne variant, et mis sellest ikkagi nagu rääkida. Aga kui ma olen näinud, kuidas inimesed tegelikult seda varianti päris hästi nagu sellega töötama hakkavad, siis äkki seal on mõned sellised asjad, mida saate kaasa võtta. Ja nagu teate ka ise, et eks ju lihtsuses peitub võlu. Teile vist jagati seal ka töölehed, aga tegelikult ma tahangi täna teile lihtsalt rääkida võib-olla mõned sellised nipid, kuidas tähestikku kasutada ja millised on variandid. Et kindlasti, kui olete loovad inimesed, tuleb teile endal veel mõtteid, aga siin on mõned siis mõtted, kuidas on võimalik koolitundides enese analüüsiks ja võib-olla natukene millekski muuks ka seda tähestikku kasutada. Kõigepealt see tööleht ise. Ma koostasin selle Canvas, et Canva on hea lihtne variant, et kõigil on võimalik seda ise kasutada. See on tasuta variant, mida mina kasutasin ja panin oma töölehele, katsusin siis teha kuidagi nii, et oleks seal loomad, et igal tähel on pildi sees, kui te seal hästi piilute sisse, siis seal on näha erinevad loomad või siis ka putukad. Teadupoolest tegelikult ikkagi see eesti keele poole pealt on mõned sõnad, mõned tähed sellised, kus on nagu võib-olla keerulisem leida. Aga Canvas on seda täiesti mõnusalt võimalik teha ja tähtedesse selliseid mõnusaid asju sisse pookida. Kindlasti on igal õpetajal aga ka omal mingi pildipank, võib-olla ka klassist mõned toredad, et need tegelikult on võimalik ka kõik sinna nendesse tähtedesse sisse ka paigutada. Aga, et mida siis selle tähestikuga teha saab? Et näiteks on võimalik siis kõige lihtsam selline võib-olla soojendusharjutus on oma nime tähtedega leida enda tugevused. Näiteks minu nimi hakkab ka tähega, olen Kristel ja ka, mis võiks olla minu tugevus. Näiteks kreatiivsus ja katsun siis leida neid omadusi, mis selle tähega soovib. Järgmine täht minu nimest on R ja sealt samamoodi katsun leida neid sõnu, mis mind ise loomustavad. Ja tegelikult suures plaanis mõte on selles, et kõik need tähed võiksid saada siis tugevustega kirjutatud A, B, C, kõik. Nüüd eesti keele puhul on tihti peale küsitud, et no B ja C ja D on üsna sükkene võib-olla keeruline leida neid omadussõnu, isiksuse omadusi, siis ma olen ise seda koolides läbi viinud ja siis olen noortele annud selle variandi, et aga inglise keel ja väga hakkab neid sõnu kohe siis sinna juurde tulema. Mida ma veel olen tähele pannud, et kui seda olen noortel lasnud täita. Me oleme siin täna mitmel korral juba öelnud, et enese analüüs on ei ole väga selline tugev, aga ma olen täiesti veendunud, et see on harjutamise asi. No näiteks, kui ma andsin ühes koolis töölehe kätte noortele, siis mõned kirjutasid väga kiiresti, juba nad nagu mõte hakkas liikuma, aga oli noori, kes tõesti olid A tähe juures. Ma siis juhendasin, et ole hea, et võta võib-olla, kui see B või C või I ei tule, et võta K või L, et kus meil on need omadus või tegusõnu, neid omadussõnu rohkem. Ja siis natukene nagu läks paremaks. Ja mis oli veel huvitav? No tõepoolest, me rääkisime tugevustest, et pane need tugevused sinna kirja, aga siis üks noor näiteks oli pannud, et ta on avameelne või aus ja ka tähel oli pannud kole.
Ja siis me natuke diskuteerisime selle üle, et kas ja mis, eks ju, et võib-olla ei alati ennast ei peaks iseloomustama selliste läbi selliste negatiivsete sõnade, vaid ikkagi nagu positiivsetele keskenduda. Ja milleks keskenduda positiivsetele? Sest tegelikult on väga hästi teada, et tugevustele keskendumine, tugevustega toimetamine tegelikult viib meid elus rohkem edasi. Et kui me keskendume nõrkustele, siis nende nii-öelda pidev järelaitamine, teatud maani on mõistlik, aga kui me ikkagi loomu omaduselt ei ole ühte või teist tüüpi, siis ikkagi me jääme kuidagi keskpäraseks tugevustega mängides, tugevusi arendades me tegelikult saame ka kindlasti paremaid tulemusi. Nii, aga mida siis veel nende tähekestega siin teha võiks? Et kui me rääkisime tugevustest, eks ju, siis tugevustega on võimalik, on need kõik võimalik tugevused sinna kirja panna, aga on ka siis tõepoolest võimalik panna need asjad kirja, millega ei olda rahul. Et näiteks, et on võimalik, et tahaks need arendada näiteks. Siis on võimalik panna näiteks huvide poole pealt, mis mulle meeldib teha. Et omadused tegime ära ja võtame näiteks järgmise bloki, et mis on huvitegevused, et või mida mulle meeldib teha, armastan süüa teha, armastan laulda, meeldib jalgrattaga sõita, et kõik need asjad ka tegelikult on võimalik siia kirja panna. Ja siis mida võiks võib-olla veel teha? Et on variant ka see, et ma täidan ise lehe ära. Oleneb ka ilmselt, kuidas klassis on need suhted, aga näiteks, et ma annan pinginaabril oma lehe ja pinginaaber siis kirjutab näiteks, mis ta veel minus näeb, mis omadusi ta veel minus, kui sõbras näeb või pinginaabris näeb. Siis on võimalik ka veel tegelikult teha niimoodi, et on võimalik igal noorel panna lehe peale enda nimi ja iga klassi õpilane saab kirjutada ühe tähe alla ühe positiivse omaduse selle klassikaaslase kohta. Ja nii liigub see näiteks klassis ringi. See näitab sellist usaldust, koostöövalmidust ja samas ka tuleks üle rõhutada, et positiivne on ikkagi oluline, mitte ei panda sinna siis kirja omadusi, mis kuidagi sellist negatiivset fookust ülestuks. Et see on üks variant veel, kuidas on võimalik teisi kaasata. Ja noor saab ilmselt ka sellest võib-olla hoopis teise nägemuse, et tema näeb mind niimoodi ja tema näeb mind hoopis niimoodi, et vaat kui äge. Et selline kahetine suund. Nii, siis tegelikult on meil võimalik, kui me natuke nüüd eneseanalüüsist läheme karjääri või töömaailma poole, võib anda noortele ülesandeks otsida välja või kui juba teatakse nende tähtedega erinevaid ameteid. Kui palju, kes teab, milliseid ameteid on A-tähega, milliseid on B-tähega, milliseid on K, L-tähega, et neid kõiki sinna kirja panna. Ja võib ka veel lisafookusega teha näiteks, et kui noortel on Google hästi käpas, et näiteks otsida välja, kes neid ameteid ka peavad. Äkki on mõni inimene lausa, kas siis laiast maailmast või ka Eestist, on võimalik need sinna kirja panna. Võimalik on ka tegelikult need ametitega teha sellist gruppitööd. Jällegi me oleme täna rääkinud ka seda, et noortel on koostööoskus selline võiks olla parem, et koostööoskuse arendamiseks näiteks võib panna teha gruppid ja teha siis sellise nii-öelda võistluse, et milline grupp leiab kõige kiiremini ametid, igale tähele ameti ja siis kes on võitja, siis mingisugune, ma ei tea, mis siis traditsiooniks õpetajal on, et kuidagi tunnustada. Kui nüüd jälle selle
sellise nagu elu või nagu unistuste ja eesmärkide poole noort natukene nügida, siis üks variant on veel paluda noortele panna iga tähe alla näiteks üks unistus või eesmärk, mis tal on, võib-olla elus laiemalt, võib-olla vanemad õpilased juba suudavad natukene laiemalt tulevikku vaadata. Kui on nooremad, siis võib-olla lihtsalt mingi ajaliselt lühem periood, et panna unistused näiteks sinna kirja. Või siis panna sinna kirja ametid, mis tunduvad huvitavad. Et nii palju kui noor nagu on mõelnud, et mida ta näiteks ühe või teise ameti kohta on kuulnud, et millised ametid tunduvad huvitavad. Siis on võib-olla jällegi nüüd natukene vanem vanusegrupp, et analüüsida seda, et millist tööelu ma üldse tahan. Ja panna sinna neid omadussõnu, et kas see on Eestis, on see kuskil kaugemal, on see pigem kontoris, on see pigem vabas looduses. Kõik sellised variandid on võimalik sinna panna. Ja võib-olla selliseid reflektiivseid asju veel kooli poole pealt, et näiteks saab ka täitsa analüüsida, et mida vajalikum olen üldse koolis õppinud või mida vajalikum olen selles õppeaines õppinud. Ja jällegi siis need tähed on meil ees, et natukene annab seda fookust. Nii. Ja kõige lõpuks võib-olla võiks kindlasti panna sellele lehele juurde kuupäeva ja aasta ja anda soovitus kaasa, et see võiks jääda alles lauasahtlisse, sest mina ise olen erinevaid selliseid eneseanalüüsi lehekesi alles hoidnud ja mõne aasta või mõne aja pärast vaadates märganud, kui mõnusalt olen mingid asju teinud, mingid asju juba olen unistanud, aga olen ära teinud ja see on selline tore kingitus inimesele endale, sest tegelikult me inimesena kõige rohkem ikkagi hoolime siin ilma sise endast, kõik, mis meiega seotud on, kõik see meile meeldib ja meile see on selline kerge patsutus ise endale läbi erinevate tegevuste. Selline lühikene, hästi lihtne variant ja loodan, et mõned mõtted saite ja saate siis katsetada, kuidas teie klasside peal või teie enda peal, te võite ka täitsa enda peal ära testida, et kuidas töötab. Aitäh!